good afternoon once again. At nagtenga na po ti kanito, iti panagsasalisal, dagiti kakalaing kung akong bukansyon, dito iti partayo po dito Isabela, ken apo pati outside the province da Umayda. So actually, we have a contestant from Alfonso Leste Ifugao. Isong kunakon kathanlang province-wide ito at remor tayo pa yan ito'y Isabela. So, iti first contestant tayo Kaaruba is a 10-year-old boy from Barangay Kuling West, Cabatuan, Isabela. Isu ni Ray Prince Angko. Ray Prince, amom ta Ilocano balong? Opo. Apay nga ro ta Tagalog ti sungba mo. Amom ba Ilocano? Win. Ayan, kasta. And sino ti kaduam nga imay dito itatanga kanito? Ni Lola ko, sir. Anagan na. Josie. Josie, sige nga ro. Kente ki dumdum nga, ijay Kaaruba, meno familyam di jay Barangay Kuling, kablaawa mon. Kabalaw ko man ni Mayor Tontonwi. Wow, sosyal. Ni Mayor ti kinablaawan na. Sige, sino pa At saka ni Mayora ti nang itit ti regalo. Wow. Ano tinted na kanyang marigalo, balong? Bigas. Bigas. Manong kilo? 2 kilo. Tuki apo. Mapangka di jira mo. Dini Mayor Jesus diladaran ikan na kati may sakaban. Okay nga roda. Anya ti kansyon ay mitata? Buwan, sir. Buwan in Ilocano version. Siya nga pulo na, sir. 10 years old? Wait, siya nga pulo. 10-year-old boy from Barangay Kuling West. Hantay kabayaganan Kaaruba ta upat datatang aglalaban. So, let's give it up to Ray Prince Angko from Kuling, Barangay Kuling West, Cabatuan, Isabela. Kukwa nakin kukwa kamit lang. Pintas ka aming mingan. Kititangag may saak. Uray nakadmit abayan. Tilawag ti silaw guraw. Ti bulan aduyaw. Tingin ka tinakipuka. Ti bulan aduyaw. Kagurak ti agpiag analiday. Nagsaku sikat kapanan. Pangangamak ingat lumakay. May kanta-inta iuldag. Tilawag ti silaw pulaw. Ti bulan aduyaw. Tinggen ka tinakipukaw. Ti bulan aduyaw. Oh!
manon sadya'y bulan. Bukod puso't banggit, katay-tayakan, ken agsubsubli. Ito'y ayat sika biyag ko, siksikala pagdulusa. Dinggen to'y pusukin, rik-rik na and amay rik na. Ilawag kicilaw apuraw, ibulan naduyaw. Dinggen ibulan naduyaw. Ah, ah. Tilawag ti silaw apura, ibulan naduyaw. Dinggen kat kinapikubuka, ibulan naduyaw. La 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 la, la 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 la. Dinggen mo, dinggen mo, dinggen mo. That song was brought to you by ACS Manufacturing. Okay, we're back. Apo, ket ilawlawag ko lang apo kada kayo nga dumdumig apo ka ruba nga dati first contestant tayo ket napaidaman na po iti panagkita may sa apo nga bulsek ngem kayang-kayang nalatama ti kumansyon. 10 years old, 10-year-old apo ni Ray Prince Angko from Barangay Coling West, Cabanatuan Isabela. So once again, naglaing ubing, tanda niya pa yung nagluwasit ng pinigilak. And our second contestant, Karuba. Also from the same barangay, Coling West, Cabanatuan Isabela. 22 years old this time, Binibining Pilipinas, Levi Castro. Levi Castro, naimbag nga alam mo basang. Okay, ket ngarod, kablaawa mo, dagi tayo dumdumgag dita Coling West. Apo, nagado taga Coling West, siguro nga dumdumgag tata. Kablawak man amin nga taga Coling West, nang nangruna kinitatay kinanay ko nga agdingdingig tata. Wow. And sino matikadong nga imay dito eh? Siyak lang idol. May isang lang. Okay, ni Idol Levi Castro to sing. Agor ka, i-prepare mo man data kanta man ako. Baka biglag sardang dayta ha. I-airplane mode mo ha. Okay nga Rod. To sing, anak kanta man ako? Laglagi pa idol. Okay, Laglagi Pem. Nga Rod, from Coling West. Tuk-tuk-tuk eh? Volume na. Kasunjak maaklong, panakapog ko, kagaysun nga ayat ko. Jakman ilang lama, ang masulisog ka, bayat ka awan ko. Narukok man gayam, dayta na kempo, kararwa kem puso. Di mo pinanunot
dumteng tu Aldo nga agbabawi ka Pamakawan ko jak may panangama Lunam na baem Adi na kun kasapulan Siya kun tayo lipatan Laglagi pem Awan tinagkuranga Ken nagpasulan Tatoy ayat nga iparik na Kit awan umarta Ngimting subat mo Tasem ken lindo Usok ti sinugatan Apkes ken panaas Tinaklinag-ang Kinkama ng alila Naragsak ka Di ta sidong nga Palubusan ka nga ron Yemnudong tento Aldo nga agbabawi ka Pamakawan ko jak may pananganga Lunam na maem Adi na kun kasapulan Siya kun tayo lipatan Laglagi pem Awan tinagkuranga Ken nagpasulan Tatoy ayat nga iparik